Nyob zoo ib tsoom phooj ywg saib sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb los saib wb lub neej ua lag ua luam nyob hauv Thaib teb no na phooj ywg sawv daws na. Wb ces yuav txiv mab keb no, cov no yog wb cov txiv mab keb los yog txiv qab ntxwv na yog. Wb mus yuav txog kiag ntawm chaw los mus yuav txog kiag ntawm teb yog, es coj los rau koob loos ntxuav yog cov txiv no niam qhauj lub khwj ntxuav no na phooj ywg sawv daws. Nws mam mam ntse, tes ntse lub khwj ntxuav na, lub khwj mam mam swb nws mus ntxuav kom xob lo lo tshuaj no. Qhov no yog lus Thaib tes lawv tias txoj xaim phas no, txoj xaim phas, nws yuav qhauj lub khwj txoj xaim phas no mus raws tus no mus txog sab tod nws muaj lub khwj tshuab tshuab na.